السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagi, بإذن الله جل وعلا, nkemmel ɣef tenqiḍt neɣ ɣef terkizt tis tlata i d-nenna d yiwet n ddwa neɣ d yiwen usafar gar isafaren i d-iǧǧa Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Jella i wul n bnadem. Ayagi, mebla ccek, yettwabder-d di Lqur'an Lkarim, bien sûr, yebzuzer, yefruri akk fi ayat Lqur'an Lkarim. Yella yiwen umusnaw gar imusnawen n ddin-nneɣ, nniɣ-t-id, maɛlic, ad as-d-nɛiwed, Ibrahim Lxawaṣ, i d-yennan llant xemsa isafaren, d arésumé i d-yefka, neɣ xemsa n ddwawi i wul n bnadem, bien sûr, win ul yuḍnen ayen yeɛnan ccahawat neɣ lmaladat-agi n ddunit ur nkeffu wara, axaṭer simmal ad tjebbed di bnadem. Nenna-d ccahawat n ddunit-agi-na d lebḥer ur nesɛi cceṭ, d lebḥer neɣ d ilel ur yesɛi wara cceṭ neɣ taftist. U am win iɣerqen deg-s, d acu i d sabil n nnaǧat-ines, neɣ d acu d ssafinat n nnaǧat-ines, d acu d lbabur ara t-id-iselken deg-s? Ahat d xemsa isafaren-agi, neɣ d xemsa n ddwawi-agi. Tamenzut nenna-d fell-as d alemmud n Lqur'an Lkarim, yeɛni leqraya d Lqur'an bi ttadabburi wa tamaɛuni. Nenna-d kadalika i temsirt iɛeddan, neɣ dders iɛeddan, d akken xala'u lbaṭni, nessefhem-d akk d acu yeqqnen ɣer ɣur-s. Ass-agi, bi idnillahi, ad d-nernu tanqiḍt tis tlata umi qqaren qiyam lleyl. Taẓallit n yiḍ tettwassen, ulac lmumen ur tt-nessin ara. Neqqar-d, nniɣ-t-id deg waṭas n temsirin, maɛlic, ulac deg-s ma ɛawdeɣ-as-id, ɣef wakken i d-nettmeslay ɣef ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, nettebdar-d ssunan-ines d abdar. Ad d-neqqar deg waṭas, yeɛni, n imeslayen i nettmeslay deg imsezdiyen-nneɣ neɣ deg leǧwameɛ-nneɣ, neqqar-d قال رسول الله, werǧin nettebdar-d فعل رسول الله. Ihi, nniɣ-t-id yakan, ixuṣṣ i wakken ad d-neffeɣ tura deg قال رسول الله إلى فعل رسول الله. Dagi ad nefhem d acu d lɛalaqa, d acu d assaɣen yellan bayn lqewl wa lfiɛl ɣer Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ihi, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, uqbel ad d-yemmeslay, yefɛel, yeqdec. Uqbel ad ɣ-d-yamer ɣef qiyam lleyl-agi ara d-nexdem akka d asentel n wass-a, iqum lleyl qbel, iẓul netta iḍ. Umbeɛd, i lmumnin, ǧil men ǧil, d acu i d azal n qiyam lleyl ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, kadalika d acu d azal-is di tudert n bnadem neɣ di lḥayat n ddunya. Rabbuna ɛezza wa jella, kadalika yebder-it-id, yenna-d: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Gar nniɣ-d kra n leṣnaf n ahl lǧenna, i fi d-yebder Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, wid mu yesɛan azal meqqer di lǧennet, wid mu d-ihegga Sidi Ṛebbi jella jalaluhu lmuttaka, ur nezmir ara ad t-id-newṣef di lǧennet, s wacu leqder-nni, s wacu nnet, gar-asen الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما, yeɛni qiyam lleyl, yettẓalla taẓallit n yiḍ. Nekkini nniɣ-t-id yakan, ulac deg-s ma ɛawdeɣ-as-id, ad ya Ṛebbi ẓẓallit i yiwen ubrid i ddunit-ik. Lmuhim, a lmumen, ḥader ad tḥermeḍ iman-ik deg lajer yecban wagina. Aql-aɣ, biḥemdillah, d imẓulla i nella, nettẓalla. Yelha ma nebded ɣer tẓilla-nneɣ في وقتها. Rasulullah yenna-d fell-asent: خير من الدنيا وما فيها. Maɛlic, ad nebded ɣer tẓilla-nneɣ, ad nesseḥbiber fell-asent, ونعض عليها بالنواجذ, akken i ɣ-d-iqqar ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as taẓallit n Sidi Ṛebbi d sslam-is. Ameɛna, tigad-agi من السنن, bac yeɛni, ad nferreq kan, ad nẓer d acu d amgarad gar le devoir lakk d ssunna, من سنن الله عز وجل, من سنن رسول الله عليه الصلاة والسلام. Yemma-tneɣ Ɛica, di Ṛebbi fell-as, d tin i d-ittebdaren ɣef lexdayem n Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenna-d d win yettwassnen mliḥ في أهل بيته, d amẓallu n deg yiḍ, يقوم الليل, yettẓalla deg yiḍ. Ɛawdeɣ-t-id yakan, nniɣ-d a lmumen, رسول الله عليه الصلاة والسلام يبيت لربه ساجدا وقائما. Yeɛni yezga Rasulullah d taẓallit n yiḍ. Asmi s-tenna yemma-tneɣ Ɛica, ad iṛḍu Ṛebbi fell-as: A Rasulullah, bezzaf tɛettbeḍ iman-ik. Bezzaf, aql-ak tḥerṣeḍ mliḥ iman-ik. Tenna-yas: Yerna keččini d aqrib ar Sidi Ṛebbi ɛezza wa, tqerbeḍ mliḥ ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella akteṛ-nneɣ. Wama huwa man huwa, d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Tabrat n Sidi Ṛebbi gar ifassen-is i tella, غفر له ما تقدم من ذنبه. D acu s-yeqqar dagi? أفلا أكون عبدا شكورا. Dagi nezmer ad nuɣal ɣer laya-nni i d-nenna, asnummer n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, neɣ acekker n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, werǧin yeqqim kan deg wawal, ad refdeɣ ifassen-iw ɣer Sidi Ṛebbi, ad as-iniɣ lak lḥemd neɣ lak ccukr ɣef nniɛma min nniɛam lɛaḍima i nettɛici. Niɛmat lislam, niɛmat labdan, niɛmat lɛaqel, d nniɛam yellan gar ifassen-nneɣ, yerna ahat aṭas deg-neɣ ur ssinen ara d acu d azal-is neɣ d acu d lqima-ines. Dagi ad nuɣal ɣer laya-nni i d-iweṣṣa Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella nnabi-ines, neɣ imceggeɛ-ines, Dawed ɛalayhi ssalam. Yenna-as: اعملوا آل داود شكرا. Yeɛni ccukr, ilaq ad t-id-tṛejmeḍ neɣ d asuqqel ɣer wannar. Yeɛni d la traduction ad s-txedmeḍ ɣer wannar. من القول إلى الفعل. U Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella yenna-yaɣ-d deg wawal-is: لم تقولون ما لا تفعلون. Yelha, nekkni akken ma nella, Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam قدوتنا, d azamul-nneɣ. Yal yiwen deg-neɣ kadalika d azamul deg wannar anda t-yessers Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Abeɛda, ɛla wejh lxuṣuṣ, nezmer ad d-nemmeslay ɣef twaculin. Yiwen deg-neɣ d azamul ɣef twacult-is. Yesteɛyeb i wakken ad yettweṣṣi tarwa-s ɣef tẓallit, ur tettẓalla wara. Mačči d ayen n diri, contraire, yelha. Ameɛna, yif-it ma d agella, walan-k-id warraw-nni-inek tettẓallaḍ. Tettẓallaḍ deg yiḍ. Yif-it ma d agella, walan-k-id warraw-nni-inek tettṣeddiqeḍ lillahi taɛala. Yif-it ma d agella arraw-nni-inek ttwalin-k-id teqqareḍ awal n Ṛebbi ɛezza wa jella, teqqareḍ Lqur'an, tettelmadeḍ, tettḥewwiseḍ ad tfehmeḍ. Kadalika lɛacira-inek neɣ taddart-ik, kadalika tamurt-ik. Ihi irkelli nenna-d yiwen lḥadit yettwachher ɣef Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, waqil Llahu yeɛlem d aneggaru. Mačči d aneggaru, mais gar ineggura, deg xutbat lwadaɛ-nni i d-iger i lumma, i tebrat-nni i d-ipasi i leǧyal. Yiwwas ad s-neqqim ad d-nessefhem xutbat lwadaɛ-agi, neɣ xutbat ḥaǧǧat lwadaɛ i yexdem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Kra imusnawen waqila nnan-d yerna deffir-s kra n wussan kan akka yemmut. Allahu yeɛlem, 3 ayyam, Allahu yeɛlem plus, mais kra n wussan yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, beɛd ma iger-d lewṣaya-agi. Gar-asent, nelmed-d d akken asmi d-iger tiɣri, yessefham-d i lmumnin lḥiǧ amek ara yili ɣef lislam, yenna-yas: خذوا عني مناسككم. Ixeddem ṭṭawaf, ixeddem ssaɛi bin Ṣṣafa walmarwa, akk ccɛair-nni yettwassnen di lḥeǧǧ, mačči d asentel-nneɣ neɣ d lmuḍuɛ-nneɣ n wass-agi. Ihi lmumnin refden-tt-id d la pratique. Iwɛir ara fell-as ad d-iddem aṭablu, ad sen-d-yaru deg winnat, d la théorie. Ihi kadalika, iḍ-agi i d-iqqar akkagi Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d uḍan n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Yella yiwen lḥadit ay icki-t. Yenna-d a lmumnin, يا أيها الذين آمنوا, yenna-d: أفشوا السلام بينكم. Yenna-d: أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Nkemmel deffir ladan, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Ihi ad nkemmel deg wawal-agi d-yeqqar akkagi Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, u nniɣ-d daɣenni, mačči d awal kan, yeɛni ifɛel-it, qbel ad ɣ-t-id-yini ifɛel-it. Yenna-yaɣ-d: afcu ssalam, netta ittsellim ɣef medden, ur ittkebbir ara ɣef medden, xas akken llan yiɛdawen-is dinna. Mi ara d-iniɣ iɛdawen-is, netta ur yesɛi ara iɛdawen en tant que personne. Yesɛa iɛdawen n Ṛebbi ɛezza wa jell. Netta i ɣ-d-iqqaren deg wawal n Sidi Ṛebbi: tesɛam yiwen weɛdaw kan, isem-is Cciṭan. Aɛdaw n Rasulullah, d uɛdaw n lmuminin, yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi: la tettaxidu ɛaduwwi wa ɛaduwwakum awliya. D aɛdaw yerna d aɛdaw-nwen ula d kunwi. Mačči d aɛdaw n weḥd-i. Yeɛni, ɛaduw Allah d aɛdaw-nneɣ. Xas ad k-id-icebbeḥ. Mi ara d-iniɣ cciṭan, yella cciṭan daɣenni. Yella cciṭan n-ins, yella cciṭan n-lǧin. Xas ad k-id-icebbeḥ cciṭan taɣawsa-nni, mi d acu ara k-id-yini ass azekka? Asmi ad tedduḍ deg ubrid-is, ad k-yini iyya kan ur ttaggad. Asmi ara tawḍeḍ ɣer leḥsab, asmi ara d-teqqimeḍ ɣer teɣdemt, asmi ara d-teqqimeḍ ɣer ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, d acu yal yiwen kan ad yawi azref-is, yal yiwen kan ad yečč lḥeqq-is, yal yiwen ad yehder s nnuba. Dinna, d acu ara s-yini lmumen? Ad s-yini: kellex-iyi cciṭan, iɣwa-yak-igi. Acu ara s-yini? Yenna-yas: nekkini ssawleɣ-ak-d, teddiḍ-d yid-i, ur k-ḥriṣeɣ ara. U d ṣṣeḥ, imusnawen ɣ d-qqaren, bien sûr, منطلقا من قول الله عز وجل: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Ḥadret i tḥettum ad d-nini cciṭan, ad t-nerr, ad s-nexdem kra, ad k-ikellex, c'est vrai, yezmer ad k-ikellex, xaṭer ḍɛif i telliḍ, walakin lmumen aqwa min cciṭan. Iqwa, d ṣṣeḥ, d nnefs-nneɣ i yuɛren wala cciṭan. Cciṭan testaɛid billah, ad tsemmiḍ, ad tɛeggdeḍ, ad k-yeǧǧ tranquille. Ma yella ur tebɣiḍ ara ad tḍefreḍ, ur teṭṭafareḍ ara cciṭan. D acu d-yenna fell-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella? Yenna-k: فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. Ma yella tefkiḍ-as lebɣi, tefkiḍ-as azuɣer i cciṭan, ad t-ixzu Ṛebbi. Ihi لا تلومن إلا نفسك. Xaṭer Sidi Ṛebbi acu k-d-yenna? Yenna-k: wihin d aɛdaw-iw yerna d aɛdaw-ik. Keččini teǧǧiḍ Ṛebbi ɛezza wa jella, yerna tḍefreḍ aɛdaw-is, ihi ma ɛlik ɣir tḥemmel mes'ulitek yawma lqiyama. Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ihi d-iqqar: afcu ssalam. Qqaren-d yimnuda d akken Rasulullah ittsellim même ɣef udayen. Ittsellim même ɣef Nnaṣara. Même di tebratin-nni iceggeɛ akkenni i lmuluk wal-umara, i yigelliden yellan i teswiɛt-nni s leqder-nsen, iceggeɛ-asen tibratin i wakken ad sen-d-ilaɛi, ad sen-d-issiwel ɣer lislam, mačči ɣer yiman-is, ssawal-asen-d ɣer lislam. Acu sen-ikteb? من محمد رسول الله إلى فلان، عظيم كسرى neɣ عظيم فارس neɣ ɛla ḥsab tebrat iwumi tt-iceggeɛ, s-yini: السلام على من اتبع الهدى. Déjà tani yefteḥ ssalam. السلام على من اتبع الهدى. D liftitaḥ, ssalam. Mačči direct ad iqemmeɛ ad as-yini d acu yebɣa. السلام على من اتبع الهدى. Mbeɛd ad as-yini d acu i s-yenna: أدعوك بداعية الإسلام, sslam, arma d taggara n wawal. Ihi, sslam qqaren-t ula di teqbaylit, qqaren-as d lwaǧeb, mačči d laqezzeb. Mi ara k-id-iniɣ sslam ɛlikum, c'est un devoir, k-id-iniɣ awer mzeyya-w. Ay t-id-terreḍ a lmumen, awer mzeyya-k. Tḥemmleḍ-iyi neɣ tɣucceḍ-iyi, wagi yeɛni d ttaɛbir n berra ɛla kulli ḥal. Nekkni d tagmat, nekkni d yiwet n twacult, nekkni d ɛibad Allah akken ma nella. Mačči s nnazaɣat-nni n cciṭan i s ara nehder, mi nehder kan ttaɛbir ccariɛ, yeɛni nṣubb-d ciṭuḥ bac kan nqerreb lmeɛna. Yeɛni mi ara d-yini lmumen i wayeḍ sslam ɛlikum, mačči d lemzeyya i s-ixdem. Axaṭer Sidi Ṛebbi i d-yennan ẓẓut sslam, ẓẓut taḥiyyat l-Islam, taḥiyyat ahl lǧenna. Azekka taḥiyyatuhum fiha salam. Tagi i d tiɣri n at lǧennet, azekka di lǧennet. Ihi, yelha mliḥ ma neḍla-tt i tudert-nneɣ, meɛna-s d asirem, ssarameɣ-ak ssalama u laman, yerna d isem gar yismawen n Sidi Ṛebbi, i d-yennan gar yisem n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, isem-is Ssalam. Aya wagi d yiwet n tenqiḍt. أفشوا السلام وأطعموا الطعام. Mi ara d-nini ṭṭɛam, daɣen werǧin teqqim kan ɣer wučči d waman. Ṭṭɛam, yeɛni d ṣṣadaqa fi sabil Llahi taɛala. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-ak: ṣeddeq ma s ufus-ik ayen ur iẓerr ara uẓelmaḍ-ik. Acu tṣeddqeḍ? Yenna-yaɣ-d gar sebɛa n leṣnaf, yenna-d llan sebɛa yemdanen ad kecmen ɣer lǧennet priorité. Gar-asen amdan, تصدق بصدقة فأخفاها, yeɛni yefka lweɛda, ama d adrim, ama d amɛic, ama d lpost, lxedma i walbeɛḍ iɛawen-it بطريقة أو بأخرى. يبتغي من وراء ذلك, d acu yettraǧu, yettraǧu kan ɣer Sidi Ṛebbi ad s-d-yerr sɣur-s lǧaza. Kadalik yenna-d: وصلوا بالليل والناس نيام. Ẓẓallet deg yiḍ a lmumnin, axaṭer-nni d ayerruj. D ayerruj ur nfennu. Wagina d lkunt-inek ara teččareḍ ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Taẓallit n deg wass, qiraat Lqur'an, tigad-agi akk i d-rniɣ akkagi, ifca ssalam, lewɛadi-agi, tigad-agi lhant, llant. Ameɛna, yif-it ma d agla bnadem, ma ya Ṛebbi ma yexdem yiwwas i ddurt, neɣ i ssmana, ad iẓẓal deg-s ya Ṛebbi snat terkaɛtin. Ma yehwa-yas deg Remḍan ar Remḍan. Chaque aseggas ad iẓẓal ma yehwa-yas qiyam lleyl-agi-na, taẓallit n yiḍ. Kadalik, ma yehwa-yas ad iṛebbi yiwwas deg useggas, yiwwas i ɛamayen, yiwwas i 3 snin, yiwwas i leɛmer-is. Ur ntettu ara d akken llan yimẓulla, nniɣ-t-id u mazal ad t-id-ɛiwdeɣ, ṭṭef d 40 sna d amẓallu, 50 sna netta yettẓalla, leɛmer yeẓẓul yiwen yiḍ. Leɛmer yeẓẓul yiwen yiḍ, ki qiyam lleyl, yernu ulac acu t-ixuṣṣen. Tazmert yesɛa, lqewwa yesɛa, lweqt yesɛa, listaɛ yesɛa, acu t-yeṭṭfen? Iṭṭef-it cciṭan, ad t-ixzu Ṛebbi, anɛel-it. Yenna-d Lfuḍil ben Ɛiyaḍ i yellan d yiwen umusnaw gar imusnawen-nneɣ, imusnawen n ddin-nneɣ, yenna-d: يا أيها الناس أفشوا, yenna-d: إذا لم تستطع قيام الليل وصيام النهار فاعلم أنك مكبل كبلتك خطيئتك. Ma yella ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ taẓallit n yiḍ, yerna ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ deg wass, wagi ihedder-d ɣef berra i les devoirs. Yenna-d: ḥṣu kan mumen, d acu n ssiyat i tesɛiḍ, d acu n lxaṭi'a i tesɛiḍ, tkerref-ak ifadden, tcudd-ak ifassen-ik, tcudd-ak iḍarren-ik, tcudd-ak allaɣ-ik, ur tettissineḍ ara leṣlaḥ-ik, ur tettqerribeḍ ara ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Lmumen yezmer ad yemmet gar dqiqa d tayeḍ. Lajal lmeḥtum gar dqiqa d tayeḍ. Yelha ma yif-ak-id temmuteḍ di tẓallit, ay amma sseɛd-ik. Ila tecbeḥ tecban tinna. Ihi, nekni ad nessuter Sidi Ṛebbi, ad aɣ-yawi d ubrid yes, ad nessuter Sidi Ṛebbi, ad aɣ-yesken iberdan uqbel ad ɣ-faten, xaṭer yettfat ubrid lɛali. Kadalik ad nessuter Sidi Ṛebbi, ad aɣ-yekkes taɛkemt-agi n cciṭan yellan ɣef yeɛrar-nneɣ, taɛkemt-agi n nnefs l-ammara bissu yellan deg wulawen-nneɣ, ad aɣ-tt-yekkes neɣ ad tt-yessifses fell-aneɣ, ad tt-nernu i wakken ad nqerreb aṭas ɣer Sidi Ṛebbi, i wakken ad nexdem aṭas i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, i wakken ad nerbeḥ lǧennet-agi fi nettɛettib akka, nettruḥu-d ar leǧwameɛ, nettẓalla, nettuẓum, nettɛettib i wakken ad nɣellet. Ad aɣ-yeǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad aɣ-yeǧɛel Ṛebbi من الذين سبقت لهم منا الحسنى برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.